I pozdrav svima ljudi, da ćemo raditi reakcije, a to je najbolji autogolovi u istoriji nogometa ili ti fudbala. Pa ajmo da krenemo. Ok, ja ću da tiširam. Ok. Op, sinac. Glavog majku ga. Ovo je profesionalizam. Da bi rekao muđe. Ali mu ga zabiberio sine i to samo tako. Šta je u Zvezda Partizan, majhti? Kios? Pa gdje ćeš ti, pa gdje ćeš? Ubi. Sudiju. Ubi, sudiju. Znači, vidite, malo sam prehlađen. Svaka tebi čas, ja se ga lobavo. Ili ovaj. Još ga dao si ne ide samo tako. 6. Op, dobra bila akcija, op. Bravo, momče, bravo, što bi rekli na ide. Bravo, momce. Je li to na Messi? Ja, ba se babu dala autogol. Evo ga, 5. Glavu. Ajde, što je ono radi? Ajde samo da ispuca, ali dođe pred go i udari glavom. Gled. 4. Op. Za ovo je gol kriv. Za ovo je Goša kriv. Goma, kriviš njega, a? Što ga im? Koja li je ova budala majkom? 2. Joj, mislim da gledavajući ovo da. Ovo je ko sine ga zavario i to samo tako. I evo ga 1. Halo sine, kad ti ranja ti kupim kompas? Ok, ljudi, onom lik ću kupim kompas, pošto je malo pobrkao strane sveta, a i terena, tako da ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!